פויערים וואס שמעקן פון נאפטאלין. די איינציגע אויסזיכט פאר קיום פון אידיש שטייט אין א בילד פון דעם היינט. נישט נאכאמאל שפילן אן אלטע גראמאפאן פלאטע. וועמען גייט עס אן פונעם היינט? הא? נו, גיט א קוק אויף איר, מיין אסתר המלכה. דו מיינסט אז ס'ארט איר פון דער אסימילאציע? אויף וועגן אפהיטן אידיש? אויף וועגן ישראל? אַכט וואָכן לאַנג, מיט אַן אָבסעסיוון אופֿן, שפּיר איך נאָך איר און באַמי זיך צו פֿאַרשטיין דעם פֿאַרבאָרגענעם סוד הינטער איר שיין פּנים. יעדערער מיט זיינע אָבסעסיעס. דאָס איז פֿאַרן צימעס. וואָס? וואַרט, איצט האָסטו זיך באַליידיקט? דו ביסט שולדיק. אָט די פעאיקייט דיינע מיך אַריינשלעפּן אין וויכּוחים וואו איך האָב נישט קיין אינטערעס. נו, וואַרט, וואָס אַנטלויפסטו, קאַדיעלע? מיר האבן נישט גערעדט וועגן די נייעס. וועלכע נייעס? אה. זיץ, קאדיע. אסתר, זיץ, זיץ. אסתר, אסתר. יא פראצוי פאר וואס? אה, טאק, טאק. זיי אזוי, גיב צוויי כוסעלעך וואדקע, איינער פאר מיר און איינער פאר די מיסיס אויף מיין חשבון. אויף דיין חשבון האב איך גוט געהערט? כ'האב נישט געגלויבט אזא טאג וועט קומען, אבער אויב יא, א גלאז טיי, די מיסיס טרינקט נישט קיין אלקאהאל. זאל זיין אזוי, אסתר'ל, זיי צוויי כוסעלעך וואדקע, א גלעזל טיי און די טשעק, יא? א דאנק אסתר'ל. קאדיע, ס'איז דא נייעס פון רוסלאנד. פון רוסלאנד? מען האט אים ארעסטירט. וועמען? דיין חבר דוד בערגעלסאן. מען וועט זיי משפט'ן, אים און אלע זיינע חברים פונעם אנטי-פאשיסטן אידישן קאמיטעט. או מיין גאט. וואס איז דער באשולדיגונג? אז ער און זיינע חברים זענען אגענטן פונעם אמעריקאנעם אימפעריאליזם וועלכע האבן געוואלט גנב'נען פון רוסלאנד דעם האלב-אינזל קרים. פארוואס אויסטראכטן אויף זיי אזא שקר בלבול? ווייל איין פרימארגן האט זיך סטאלין אויפגעוועקט מיט א מרה שחורה. דו ווייסט דאך, ווער עס גייט שלאפן מיט הינט זאל זיך נישט וואונדערן אז ער וועט אויפשטיין מיט וואנצן. איך בין זיכער אז ביים משפט ער וועט ארויסגיין אומשולדיג. קאדיע, אדער דו ביסט נאאיוו אדער דו ביסט בלינד, דאס איז א מיליטער שאו משפט. זייער פסק דין איז שוין באשטימט, און אויך דער פסק דין אויף דער גאנצער אידישער קולטור אין רוסלאנד. פראשע. א דאנק אסתר. פראשע. פראשע. טרינק קאדיע, טרינק. פראשע. ער האט אפגעגעבן זיין גאנץ לעבן פארן קאמוניזם. א גרויסער שרייבער דוד בערגעלסאן, ווען ער וואלט זיך אפגעגעבן צו שרייבן און נישט צו פארריכטן די וועלט. פונקט דאס איז זיין גדולה. עפעס וואס דו וועסט קיינמאל נישט פארשטיין. איך וועל דיר נישט ענטפערן, נישט ווייל איך ווייס נישט וואס צו זאגן, נאר ווייל איך ווייס וואס דער מאן באדייט פאר דיר, איך באדויער. טרינק קאדיע.